ก็ต้นยก6ครับแต่เราดูตามคะแนนที่4ยกแล้วก็ยังเราจะเป็นโอ้ติดเลยนะครับโอ้พงศักดิ์เล็กครับเราเสียวครับครั้งที่26ครับพร้อมเทียบเท่าโอ้เจอหลุยครับแล้วโอ้ครับยืนไม่อยู่แล้วนะครับยืนไม่อยู่แล้วครับพงศักดิ์เล็กPhongsaklek Wanjamkem is a superstar in Thailand, but he lost this week. I think that he was a very accomplished flyweight title holder with like 80 wins on his record and 17 defenses of the flyweight crown, and he was just upset in Thailand over the weekend by some Filipino with like 11 or 12 losses on his record, knocked down like 3 times in the fight, and then stopped at the end, and a minor upset in the Thai boxing world. Hindi makapaniwala ang buong Thailand. Sa kanilang sariling bayan, dinurog ng Pinoy underdog ang kinatatakutang hari ng flyweight division noon. Akala ng marami, isa na namang Pilipinong challenger ang dudurugin sa sariling bayan ng kampeon. Dahil bago ang laban, si Phongsaklek Wonjongkam ang kinikilalang hari ng flyweight division. Isang 2-time WBC champion na nagtala ng record na 17 matagumpay na title defenses sa kanyang unang paghahari. Siya rin ang nagpabagsak kay Malcolm Tunyacao sa unang round at tumapos kay Daisuke Naito sa loob lamang ng 34 na segundo. Kaya noong Marso 2012 sa Chonburi, Thailand, halos walang nagbigay ng pagkakataon kay Sonny Boy Jaro. Si Phongsaklek Wonjongkam ay may record noon na 83 panalo, 3 talo at 2 draws. Samantala si Sonny Boy Jaro ay may record na 33 wins at may 10 talo, 5 draws. Ay hindi man lamang ranked ng magazine sa flyweight division. Ngunit sa unang round pa lamang, pinabagsak na ni Jaro ang Thai legend. Muli niya itong pinadapa sa ikatlong round at pagsapit ng ika-6, 2 beses pa niyang pinabagsak ang hometown hero hanggang hindi na ito nakabangon. Sa mismong bayan ng kampeon, ginawa ng isang Pinoy underdog ang tila imposible. Inagaw ni Sonny Boy Jaro ang WBC at The Ring Flyweight titles sa isang laban na kinilalang The Ring Upset of the Year para sa 2012. Narito ang makasaysayang pagbagsak ng hari ng Thailand. Phongsaklek Wonjongkam kontra Sonny Boy Jaro. กลับมาที่บริเวณด้านสารกลางจังหวัดชลบุรีนะครับการป้องกันตำแหน่งครั้งที่5ของพงศักดิ์เล็กเริ่มขึ้นแล้วนะครับผู้ท้าชิงนั้นซอนนี่บอยจาโร่ดูรูปร่างหน้าตาแล้วน่ากลัวเป็นอย่างยิ่งครับดูครับทั้งหนาทั้งตันนะครับดูหัวไหล่ครับโอ้โหเลื่อนพื้นเวทีนั้นโดนฝนอย่างหนักนะครับลื่นด้วยครับโอ้รับเลยครับ Unang round pa lamang, sumiklab na agad ang bakbakan. Walang pag-aalinlangang nagpakawala ng mabibigat na suntok si Jaro. Hindi siya natinag sa 83 panalo ng Thai legend. Sa bawat kanang pinapakawalan niya, malinaw ang kanyang mensahe. Hindi siya pumunta sa Thailand para magpatalo. ชกล้มส่วนใดส่วนหนึ่งถึงเวทีนั้นจะต้องถูกนับนะครับเอาละครับแต่ว่ามันเป็นนาทีแรกแล้วก็ตั้งตัวไม่ทันครับแล้วพื้นเวทีนั้นยังลื่นอยู่ครับเดี๋ยวคาดว่าถ้าเราไม่โดนจังๆก่อนนะครับถ้าเราไม่โดนจังๆก่อนในช่วงยก2 ยกเนี่ยครับเชื่อว่าพงศักดิ์เล็กจะเอาตัวรอดได้ครับนี่เป็นนักชกแห่งทศวรรษนะครับดูซ้ายของเรานะครับแชมป์โลกคนเดียวในรุ่นไฟเวทนะครับแล้วการชกวันนี้เป็นครั้งที่ 26 นะครับเทียบเท่ากับโจหลุยนะครับต่อย 26 ครั้งวัดเกมการชกนี่แปลงหลักเลยแปลกไหมครับแปลกครับเนี่ยครับจากพื้นเวทีที่ค่อนข้างลื่นแล้วก็ทำให้การคอนโทรลเท้านั้นลำบากนะครับมีความผิดพลาดเกิดขึ้นต้องระวังครับมาแรงมากบอยฮาโร่จากฟิลิปปินส์นะครับโอ้โหมาแรงมาโอ้โหขวาอีกหมัดหนึ่งชื่อเต็มนั้นซอนนี่บอยจาโร่นะครับโอ้ใหญ่มากครับ112นั้นใหญ่มากจริงๆครับดูครับหัวไหล่เตือนครับว่า
ให้ใช้สันหมัดเท่านั้นนะครับ Sa ikalawang round, sinusubukang bumawi ni Won Jong Kam matapos ang nakakagulat na knockdown sa unang round. Mas maingat na ngayon ang Thai champion at ginagamit ang kanyang southpaw, jab at kaliwang straight. Pero patuloy ang pag-abante ni Haro. Hindi siya nagpapatinag at naghihintay lamang ng pagkakataong muling maipasok ang kanyang malakas na kanang kamay. Habang nakikipagsabayan ang veteranong kampeon, malinaw na naramdaman na niya ang lakas ng Pilipinong challenger. ชาวญี่ปุ่นนะครับมิสเตอร์ยูจิฟุกุชิ มาแรงชิโอ้มั่งแล้วมั่งแล้วมั่งแล้ว ไม่นับครับ อ้าว ไม่นับกรรมการไม่นับครับถือว่าไม่ได้โดน ไม่โดน ไม่ได้โดนหมัดนะครับ อ่า เป็นการลื่นล้มเองครับ ขมำเลื่อนเวลานี้ แพ้กดดันนะครับ ต้องยอมรับว่าพื้นเวทีนี่ปรับยากมากเลยอ่ะ ที่สำคัญคือกดดันความรู้สึกของแฟนมวยที่ดูอยู่ที่นี่ครับ แล้วก็สมัยในอดีตนะครับ 2497 จำเริญสุขวิรัตกับจิมมี่คาร์เทอร์นะครับชกกันที่สนามกีฬาแห่งชาติวันนั้นถอดรองเท้าต่อยเลยนะครับ 2497 เอาละครับ พงศักดิ์เล็ก ได้จังหวะเราบ้างแล้วครับไม่เสียเปรียบอะครับ สำหรับผู้ท้าชิงชาวฟิลิปปินส์นี่ไม่หมูนะครับ เคยเดินทางไปชิงแชมป์โลกกับเอ็ดการ์โซซ่าแล้วก็ต่อยเจ้าเอ็ดการ์โซซ่าล่วงลงไปนับ 8 เหมือนกันครับ ถือว่าต่อยยอดแชมป์โลกล่วงมาถึง 2 คนแล้วครับ ตอนนี้เรามีแชมป์โลกทั้งหมด4 คนมีทั้งพงศักดิ์เล็กพรหมพยัคฆ์สุริยันพร้อมทั้งเทพฤทธิ์ด้วยนะครับ ลาย หมด ยกนะครับ หมดยก Pagsapit ng ikatlong round, mas naging agresibo si Won Jong Kam. Pilit niyang kinokontrol ang distansiya at pinapagana ang kanyang kaliwang kamay. Ngunit hindi umaatras si Jaro. Patuloy niyang ginugulo ang ritmo ng kampeon gamit ang pressure at mabibigat na kanan. Nakabawi man ang Thai legend sa ilang palitan. Nananatiling mapanganib ang Pinoy sa bawat segundo. Isang malinis na suntok lamang ang kailangan upang muling mabago ang takbo ng laban. Sa ika-4 na round, muling yumanig ang buong arena. Matinding kanan ang pinakawalan ni Jaro at bumagsak na naman si Won Jong Kam. May isang pagbagsak na itinuring ng referee na slip. Ngunit bago matapos ang round, malinaw na pinabagsak ni Jaro ang Thai champion. Nanginginig ang mga tuhod ng alamat at kampana lamang ang nagligtas sa kanya mula sa tuluyang pagkakagupo. เรามาน่ากลัวมากครับยกนี้ของ โอ้ยอันตรายมากเลยนะครับแต่ชกแบบไร้ตำราแล้วกันมาแรงจริง ๆ เลยอ่ะ ต้องบล็อกให้ดีครับ โอ้ยอย่าเข้าเชือก ยกนี้มันลื่นนะครับสุด เอ้า โอ้โห แก คอนโทรลขา หลบก่อน ลำ หล บาก บก่อนเอียงก่อน ยกนี้อันตรายครับยกนี้อันตรายแล้วครับ มาเป็นพายุบุกแคมเลยนะครับบอยฮาโร่ ยืนลำบากครับฐานล่างมันลื่นนะครับทำให้ลำบากครับเอาละครับต้องบล็อกให้ดีครับ เป้าใหญ่โอ้โหมาอีกแล้วต่อยไร้ตำราเลยโอ้ ก็อันตรายนะครับอันตรายนี่ครับลื่นครับยังลื่นไม่หยุดครับโอ้โดนอีกครับช่วงปลายเรามาโดนอีกหน่อยครับโอ้โห
นตรายครับ Sa ikalimang round, sinusubukang mag-recover ni Won Jung Kam mula sa matinding pinsalang natamo niya. Gamit ang kanyang karanasan, pilit niyang pinapabagal ang laban at iniiwasan ang kanang kamay ni Jaro. Ngunit ramdam na ang pagbabago ng momentum. Patuloy ang pressure ng Pilipino habang ang hometown champion ay hindi na kasing bilis at kumpiyansa. Unti-unting lumalapit si Jaro sa pinakamalaking tagumpay ng kanyang karera. เราล่ะครับต้องใช้อาศัยกระดูกประสบการณ์ชั่วโมงบินนะครับก็ค่อยๆประคองเกมไปนะครับดูซิว่า หมดแล้วเหมือนกันนะครับแต่ว่ามาหมัดตะละหมัดแรงๆทั้งนั้นเลยบอยฮาโร ซอนนี่บอยใน112แต่ว่าหนามากเลยครับหัวไหล่ลำตัวเนี่ยปึ๊กเลยครับต้องยื้อเกมนะครับเราต้องยืดเวลาออกไปเพื่อหาจังหวะเหมาะๆครับ แล้วก็ต้องระมัดระวังเรื่องหมัดศูนย์ของบอยฮาโรด้วยนะครับ โอ้ยชนอีกครับโดนไหมครับแล้วก็เตือนอีกครั้งครับแต่ว่าไม่ถึงขนาดตัดคะแนนนะครับ นี่ไอ้ลูกนี้ลูกอันตรายเนี่ยลูกอันตรายแกนูเนียมาอย่างนี้อันตรายนะครับเอา หมดยกที่ 5 ครับ At pagsapit ng ika-6 na round, dumating na ang sandaling hindi malilimutan ng buong Thailand. Nabawasan man ng isang puntos dahil sa low blow, hindi natinag si Jaro. Agad siyang bumawi gamit ang isang napakalakas na kanan na muling nagpabagsak sa kampeon. Nang makatayo si Won Jung Kam, sumugod ang Pinoy at nagpakawala ng sunod-sunod na suntok. Bumagsak muli ang hari at natapos ang kanyang paghahari. ได้17 แห่งนะครับโดยคุณวิเชียรนะครับ ตัดคะแนนแล้วนะครับ ตัดแล้ว แล้วครับเพราะว่านี่เป็นการเตือนครั้งที่ 4 แล้วนะครับ เรื่องของศีรษะนะครับ ยอมรับนะครับบอยจาโร่ยอมรับ ก็ต้นยก 6 ครับ แต่เราดูตามคะแนนที่ 4 ยกแล้วก็เรายังเป็นโอ้โดนเข้าไปสุดอีกครับพงศักดิ์เล็กยังเมาอยู่กับ5 6 7 8อันตรายแล้วนะครับ ถึงนาทีวิกฤตแล้วนะครับพงศักดิ์เล็กครับเราเสียวครับครั้งที่ 26 ครับฟอร์มเทียบเท่าโจหลุยครับแล้วครับยืนไม่อยู่แล้วนะครับยืนไม่อยู่แล้วครับพงศักดิ์เล็กดูครับ Sa sariling teritoryo ng Thai legend, ginawa ni Sonny Boy Jaro ang tila imposible. Mula sa pagiging malaking underdog, umangat siya bilang bagong WBC at the ring flyweight champion. Isang gabing pinatahimik ng dumayong Pilipino ang buong Thailand. The winner blue is นี่นะครับเป็นผู้ชนะไปเลยนะครับ